Eccola vedi guarda il segnale Il segnale, il dosso, che è per questo qua Per il quigge serve Il segnale serve per il quigge Per la patente ormai Per il tanto di forza Il quigge, il dosso Mamma mia, se mezzo ormo Ezzo ormo Aiuto Attenzione Eccola vedi Eccola vedi Eccola vedi Va bene l'ip Va bene l'ip ton Speriamo che ci sia lo zucchero poi Ok Che c'è il nostro posto Quello, dov'è il mio panino? E' questo? Mamma mia Mamma mia La mia cazzo Come è che il giovagliolo è effettivamente Eccola Eccola vedi Eccola vedi Eccola vedi Eccola vedi Eccola vedi Eccola vedi Ok Un po' di maionese Le palladine fritte Sono sempre Irresistibili Ok Eccola vedi Ma Tu Ma Teccolo Ma Ti Eccola vedi Il Eccola vedi I A Eccola vedi Eccola vedi O Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.